Salam alaikum أعزائي التلاميذ مرحبا بكم في هذه الفيديو جديدة donc dans la série des corrections des productions créées en 2020. Donc في la description ولا في الوصف ديال هذه الفيديو غادي نحط لكم le site web bien sûr و d'autres vidéos اللي غادي تقدروا تكونسلتيوهم pour c'est-à-dire pour les productions اللي درنا les corrigina en 2019 et les productions qu'on a commencé à corriger en 2020. Donc اليوم غادي نكملوا مع une deuxième production écrite à corriger اللي صيفط علينا واحد التلميذ donc une production اللي très bien احترم فيها الحويجات اللي كنطلب منكم باش تصيفطوا لي لا production c'est-à-dire ان لا production ولا هذاك الكتابه ديالكم ولا لا production ديالكم تكون مصوره في واحد البلاصه مضويه مزيان دونك تكون مصوره يعني بواحد لا كاليتي زوينه باش نقدروا فاش نكبروا هنايا باغ اكزومبل هنايا لا برودكسيون تبان لينا او موان شنو مكتوب تمايا داكوغ. دونك كومونسون ديجا باغ لير لو سوجي قبل ما نمشيو لا كوريكسيون حيت هاد الوليد هذا تبارك الله عليه احترم يعني جميع القواعد ديال لا برودكسيون صيفط لينا لا فيديو كلير صيفط لينا لو سوجي ديال سا برودكسيون باش نعرفوا علاش كتب اكزاكتومون باش يكون ديك التقييم ولا ليفالواسيون ديالنا تكون يعني يعني تكون موضوعيه وتكون يعني سو باز سور شنو تعطى وشنو كتب داكوغ. دونك غادي نشوفو هنايا لو سوجي ديالنا. Beaucoup de personnes pensent que la lecture et l'apprentissage sont des activités liées exclusivement à la période des études. D'autres affirment qu'on doit apprendre tout au long de notre vie. Rédigez un texte argumentatif dans lequel vous exposez votre point de vue en se basant sur des arguments et des exemples. Donc très bien. Donc هنايا مزيان هنايا عطاني لا برودكسيون خصني ندير فاش كيكون عندي لو سوجي خصني ندير ليه واحد شويه ندير ليه اون بوتيت اناليز قبل ما نمشي ندير لا ريداكسيون ديالي. انا غادي نحاول نعطيكم لاناليز اللي خصها دار باش حيت نبداو نقراو لا برودكسيون ديال هاد ليتيديون نعرفوا واش اكزاكتومون الا ريسبكتي داكشي اللي خصو يدار ولا كان عنده شي حويجات ماشي هما هادوك ايتترا. دونك هنايا عطاني في لانونس عطاني بوكو دو بيرسون يعني ماشي كلشي بوكو بزاف ديال الناس يل بونس كو لا ليكتور اي لابرونتيساج يعني القرايه والتعلم يعني القراءة والتعلم هذا موضوع القراءة والتعلم. هذا القراءة والتعلم كتكون غير في الفترة ديال لي زيتود يعني في الفترة ديال الدراسة. دوطخ وحدين اخرين افيرم كون دوا ابروندر tout au long de notre vie يعني هنايا عطاني جوج ديال الناس متعارضين. وحدين كيقولوا ان القرايه والابرونتيزاج منحصرين في لا بيريود دي زيتود وحدين كيقولوا ان خصنا نقراو يعني donc on doit apprendre tout au long de notre vie في حياتنا كاملين. دونك هنايا اوتوماتيكمون هو هنايا الى انونسي كو لو بلان اللي خصني نكتب به يكون دياليكتيك يعني خص يكون عندي دو باراغراف نعطي لي زارغومون ديال الناس الاولين اللي كيقولوا ان لابرونتيساج غير في لا بيريود ديتود و لو دوزيام باراغراف غادي يكون على الناس اللي تيقولوا ان لابرونتيساج خصو يكون في يعني في طيله الحياه ديالنا داكوغ. دونك احنا عرفنا لا برودكسيون ولا عرفنا لو بلان باش غادي يريديجي حيت بزاف تيسولوني كيقولوا الاستاذ كيفاش غادي ندير نعرف لو بلان باش غادي نريديجي. هنايا راه سي كلير اي سي سامبل لو بلان دياليكتيك حيت عطاني جوج ديال الناس داكوغ. Elle est rédiger un texte argumentatif dans lequel vous exposez votre point de vue en se basant sur des arguments et des exemples. D'accord. Donc هنا غادي نديرو واحد لو تيكست يكون argumentatif dans lequel vous pouvez exposer votre point de vue. يعني في هاد لو تيكست خصني نعطي انا لو point de vue. Donc هو زاد ليا لو troisième paragraphe en se basant sur des arguments et des exemples. يعني خص يكون عندي في لا برودكسيون ديالي des arguments et des exemples يعني امثله كتشرح ليا هاد لي زارغومون ديالي. تري بيان. دونك حنا عرفنا البرودكسيون شنو خص يكون فيها. باسون لا كوريكسيون ديال لا برودكسيون اكريت. اول حاجه كنبدا بها دونك توجور هي لا فورم. تنشوف لانترودكسيون واش باينه معزوله بوحدها غير في الشوفه مازال ما كنقراش غير كنشوف. دونك لانترودكسيون معزوله بوحدها تري بيان. تيبان لي هنايا لو ديفلوبمون بادي من لي جون حتى الاومون. دونك هنايا واحد الباراغراف هذيك بيرسونيلمون كون هبطتي نقصتي واحد السطر باش تبان لينا الباراغراف الاول من الباراغراف الثاني سينو حتى هكا راه مزيان. جو فوا كو تما كاينه فوالا جو فوا كو كاين سي دونك هنايا في الشكل ما بيناش مزيان كو كاينين ثلاثه ديال لي باراغراف كاينه لي جون حتى ا ليكول عاد كاينه سوبوندون عاد كاينه سوبوندون حتى الاوموند عاد كاينه بيرسونيلمون يعني فاش كيعطي لافي ديالو لو troisième باراغراف. عاد كنجي هنايا كنلقى سيتادير كنلقى
qu'on appelle la conclusion, en guise de conclusion. Donc, très bien, هنايا مقسمة la production écrite ديالك. C'est mieux qu'on حتى هاد sinon c'est bien هكا مزيان, c'est pas grave, هكا مزيان, حتى هكا مزيان. On peut l'accepter. حيت كيدير نقيطة ورجع ستار, دونك باينة أنها باراغراف أخرى. دونك في لا فورم ولا في الشكل راها مزيانة. نمشيو ندوزو لو كونتوني, يعني نمشيو نقراو لا برودكسيون شنو كاين فيها. Actuellement, on aborde très souvent un sujet qui occupe les esprits. Point. Ou les virgules. D'accord. Donc, on aborde très souvent un sujet qui occupe les esprits. Au British gauche, qu'on voit le sujet. Donc, avec des virgules, il s'agit de la lecture et l'apprentissage. On dit point. Certains, d'accord, certains, ماشي certains, ردوا البال. واخا هي راه باينه غير زربتي, يعني ما درتيش ولكن خصني نرد البال حيت هذه كتسمى اون فوت دورتوغراف. داكوغ, ما كيقولكش المصحح هذا راه نساها ولا, غادي يقولك فوت دورتوغراف. Donc certains pensent que la lecture et l'apprentissage sont des activités liées exclusivement à la période des études. Très bien, bravo. هذه منين جابها من داكشي, من لو سوجي اللي عقلتو هنايا. Certains ils pensent que l'apprentissage, donc باش يانونسي لينا لو بلان كيفاش غادي يكتب من بعد. D'autres donc tandis que d'autres croient le contraire, يعني وحدين اخرين كيعتقدوا العكس ديال هادشي, يعني هما اللي غادي نهضروا عليهم في لو بلان ديالنا. كما قلنا احنا عرفنا غادي نهضروا في لو بلان على الناس اللي كيقولوا لنا لابرونتيساج راه غير في لي زيتود, والناس هادو كيكخوا لو كونترير ان لابرونتيساج ما كيكونش غير في لي زيتود, كيكون حتى في لا يعني dans toute notre vie. Alors, laquelle des deux opinions semble la plus raisonnable? Donc, semble la plus raisonnable. Le. Donc, laquelle, laquelle, donc la plus raisonnable, laquelle, ou lequel. D'accord, très bien, pardon. Donc, alors, lequel, lequel des deux opinions semble le plus raisonnable, ou la semble-t-il le plus raisonnable. Donc درنا واحد تيري مورا semble تيري ديال سيستي تيري il semble-t-il le plus raisonnable باش يكون عندي الاسلوب يعني très correct. Très bien, sur le développement. Les gens qui disent que la lecture et l'apprentissage sont des activités liées à la période des études se basent sur plusieurs arguments. Très bien, donc هنايا هاد لا بوتيت فراز راه مهمه بزاف, راه كاين اللي كيجي كيبدا بدابور, ما كنبداش بدابور, كنبدا بهاد لا بوتيت فراز بحال هكا, عاد كندير بوين دابور باش كتعطيني واحد لانتروداكسيون ديال سو كي سوي, يعني شنو غادي يجي من بعد. دونك d'abord la majorité des personnes la majorité des leçons, pardon, ماشي des personnes, des leçons. Donc leçons ماشي ب S, leçons ب C dit, des leçons de l'école ne sont pas importants, donc ne sont pas importants, ça S, donc important S, donc donc les erreurs de grammaire, ça S dans la vie quotidienne. C'est-à-dire, on peut vivre sans ces cours. Donc, on peut vivre sans ces cours. On peut, c'est mieux de dire, on peut gagner notre vie, ou là, on peut vivre, ماشي مشكل, ولكن sans être scolarisé, sans être scolarisé, يعني بلا ما ندوزو في المدرسة, نقدروا نعيشو بلا ما ندوزو من المدرسة. Donc هذا l'argument الأول. Ensuite, l'apprentissage nous aide juste pour passer l'examen. Donc l'argument الثاني هو l'apprentissage, voilà l'apprentissage تعلم nous aide juste pour passer l'examen, يعني كيعاوننا غير باش ندوزو الامتحانات. Donc argument زوين, très bien. Enfin, il existe, très bien, كاين هذيك la virgule, donc كيحترم la ponctuation. Il existe beaucoup de travail, ماشي beaucoup de travail, donc beaucoup de travaux, beaucoup de travaux qui n'ont pas besoin de la lecture. D'accord. Donc voilà, beaucoup de travaux. Donc il existe beaucoup de fonctions ou là de professions. Donc il existe donc il existe il existe beaucoup de professions qui n'ont pas besoin
de la lecture ou bien de l'apprentissage. Par exemple, on trouve dans le monde plusieurs membres qui sont célèbres, donc بزاف د الناس, plusieurs gens, ماشي membres شوية ما جاتش في التعبير, qui sont célèbres, je dois ajouter s حيت adjectif خصو ils sont célèbres et qui ont ماشي ils ont très bien حتى ils ont مزيانة mais إلا درت qui ont une grande réputation malgré ما نديرش ils n'ont jamais passé, نقول malgré يعني بالرغم من انهم ما قراوش, malgré qu'ils ne sont jamais passés à l'école. D'accord, donc هنايا c'est mieux نبدلها هنايا. Donc ils ont une grande réputation malgré يعني عندهم واحد الشهرة كبيرة بالرغم malgré qu'ils n'ont jamais fréquenté l'école, mais malgré qu'ils n'ont jamais fréquenté l'école, malgré انهم jamais ما دازوش من المدرسة, jamais fréquenté l'école, غير باش يكون التعبير ديالي والمصطلحات ديالي تكون فيهم une richesse مزيانة. très bien, سينو حتى لهنايا راه هادشي اللي درتي راه زوين بزاف. نمشيو لو دوزيام كلون, يعني الناس ولا les autres اللي غادي يكونوا contre هاد l'idée. Donc, كندب cependant, d'accord, très bien. Donc, cependant, ou bien toutefois, donc, كاين بزاف ديال les liens logiques اللي نقدر نستعمل. D'autres personnes sont totalement contre cette idée en disant que la lecture et l'apprentissage sont nécessaires dans la vie, d'accord. Ils défendent leur thèse, ils défendent leur idée, ils défendent leur opinion par d'autres preuves. يعني ندير وحدة من هادو, ils défendent leur idée ou leur opinion par d'autres preuves. Point, très bien. En premier lieu, donc يعني في الأول, tous les meilleures fonctions, ماشي tous les meilleures fonctions, نقولوا les نقدروا نديروا لي مزيان نديروا لي بروفيسيون ولا لي فونكسيون نوبل, يعني الاعمال اللي هما نوبل اللي نوبل يعني كنقصد عليها اللي ذات قيمه, داكوغ, ماشي شريفه ولكن ذات قيمه. دونك لي فونكسيون نوبل ont besoin d'être cultivés, مثلا ont besoin d'être cultivés غير باش تكون عندي ريشيس, باش ما نبقاش نعاود ديك l'apprentissage دايما, ont besoin d'être ont besoin que la personne soit cultivée, par exemple, comme la fonction, bon, la police, comme la police, donc les policiers, par exemple, les policiers, le docteur et le professeur. En deuxième lieu, notre religion stipule que la lecture et l'apprentissage pour améliorer notre niveau. Notre niveau culturel, par exemple, notre niveau de croyance, d'accord, donc c'est notre niveau culturel مثلا. En dernier lieu, la lecture est la seule, donc est la seule, est le seul outil, donc est le seul outil pour apprendre les langues comme le français, qui est très important au monde. Non, les langues comme le français qui est très important au monde, donc le français راه ماشي مهم بزاف في العالم, donc c'est mieux نقول مثلا comme l'anglais مثلا, أو ندير comme l'anglais et le français qui sont très importants, là, qui sont très utiles pour découvrir le monde, là, pour se connecter avec le monde, là, pour connaître d'autres cultures, par exemple. Très bien. Donc, passons le dernier paragraphe, la synthèse, puis ديال الرأي ديال الكاتب. Personnellement, je pense que la lecture et l'apprentissage sont obligatoires pour toute pour toute la vie, ندير durant, يعني في الفترة ديال الحياة ديالنا, durant toute la vie, DURANT, durant toute notre vie, car on remarque que les pays qui sont développés se basent surtout sur l'apprentissage et la lecture. En plus, on ne peut pas savoir
toutes les choses, là on ne peut pas prendre toutes les choses juste dans l'école. En fait, grâce à la lecture, on peut connaître d'autres cultures, très bien. Ou bien on peut s'ouvrir sur d'autres cultures. Très bien, bravo. Donc passons à la conclusion. En guise de conclusion, on peut déduire de ce qui précède que nous devons conseiller les jeunes à la lecture malgré qu'ils n'étudient plus dans l'école afin de participer au développement de notre société et l'esprit. Donc هنا كاين واحد شويه ديال خص la reformulation ديال les phrases en guise de conclusion. On peut déduire de ce qui suit, de ce qui précède, que nous devons conseiller les jeunes, que nous devons inciter. نحيد هذيك conseiller وندير inciter. INSITER. Que nous devons inciter les jeunes ou là encourager les jeunes à lire, à la lecture, donc encourager les gens à lire malgré, à lire hors la période des études, d'accord, hors la période des études, afin de participer au développement de notre société et de notre esprit. D'accord, très bien, parfaite. La production écrite, elle est très très bien faite. Donc حتى فيها بزاف ديال المعايير à moins que كاينين quelques erreurs في l'orthographe وشي شويه في la grammaire mais ماشي بزاف. Donc une production بحال هادي à mon avis je donne donc je note هاد la production هادي واحد 14 et demi 15 et demi sur 20. D'accord, donc تقريبا واحد 15 et demi sur 20. Donc très très bien. الشاب راح يحترم كاع الحوايج اللي قلنا على la production écrite. ما تنساوش انني في لا ديسكريبسيون ولا في الوصف ديال هذا الفيديو غتهبطوا لتحت في الوصف غتقلبوا على لو سيت ويب اللي فيه كاع لي برودكسيون كريت اللي كنديرو لحد الان. فيه دي كونساي دي فيديو دونك اللي فيهم دي كونساي على كيفاش نكتب اون برودكسيون اكريت. واللي بغى يصيفط لنا لا فيديو ديالو بيان سور غادي يلقى في الوصف، غادي يلقى الرقم ديال الواتساب، وغادي يلقى طبعا لا فيديو اللي كتشرح شنو هما الحوايج اللي خصك ضروري يعني ديرهم في لا برودكسيون ديالك باش حيت نديرو لا كوريكسيون تكون اون برودكسيون اللي غادي تنفع الجميع. وان شاء الله على بروشين فيديو. نتمنى لكم التوفيق.